Welcome to the next session at the Global Forum for Responsible Recruitment. The next two sessions are linked and have been organised by our friends AIM Progress and Embode. And Arti Kapoor from Embode will moderate the first session, which is on social dialogue and worker engagement. Over to you, Arti. Thank you, Neil. Everyone can hear me clearly? Fantastic. Even at the back? Great. I hope everyone's tanked up on the coffee and the samosas because we've got two fantastic panels now. And so as Neil mentioned, I'm Arti Kapoor, the founder and executive director of Embode. We're a human rights consulting agency working globally, based virtually. Well, not really virtually, just remotely from anywhere, but also on the ground. What we want to talk about in this panel is a little bit of a step away from the two panels from this morning. Everything has its place. And this panel, we'd like to talk about engaging with workers, but who? Who should be engaging with workers and how? And so, as Neil mentioned, we've collaborated with AIM Progress to bring you this panel. And before I introduce our wonderful panelists, I want to just share a little bit about the work that we've been doing with AIM Progress and AIM Progress members on what makes rights holder engagement meaningful. It's quite loaded to say engagement. It's quite loaded to say meaningful, which is why I added the word art, because it's actually an art. And over the last couple of years, we've been working with AIM Progress members. As you may know, AIM Progress is an industry membership body of over 50 of the world's largest FMCG companies. And for the last 2 years, AIM Progress has been holding events for supply chain businesses in Asia. And in the last 2 years, we've been collaborating with AIM Progress to bring a community gathering. The last one we did was in Bangkok, and the one before that was in Kuala Lumpur. And what we did is we've been working a lot with some of the largest corporates in the world with their leads for human rights, their leads for sustainability. And of course, they drink, they eat, they sleep. Those of you that are those people, you eat, you drink, you sleep, all about human rights due diligence. But how often do you get to actually meet these so-called rights holders, these workers, these farmers, these children, you know? And so what we've been doing over the last couple of years is we've been holding community gatherings. In 2023, we held a community gathering where we collaborated with Our Journey. Thank you, Sumita. This is from your office. And in KL. And we invited AIM Progress leads for sustainability and human rights from those large companies. And we invited workers from the migrant working community, who are, of course, more than just workers, they're people. And we brought them in and we just had a big gathering. We ate dinner together. We played some ice-breaking games, and then we just started talking. And of course, everybody was pre-briefed, everybody was prepared. And then we did the same in Bangkok last year in November, I think it was. I can't remember, some of you are here, so you can remind me. And what we did was we wondered, what does it mean to make engagement meaningful? It means to be able to connect and encounter the other in a way where you are open, not just to gather data, not just to get knowledge so that we can fill out our stakeholder engagement forms and remediation strategies and undertake our human rights due diligence, which are all lovely legal concepts. But really, can we actually engage with the other, encounter the other in an openness where we understand a little bit more about their lives, so that we remain changed? It's not about just data. It's not just about knowledge. It's also about wisdom. Somebody was saying earlier about, culture eating data for breakfast.
I think what we're trying to get to with the data, what we're trying to get to with the knowledge that we want to understand is we want to become wiser. We want to have an evolved culture of wisdom where we understand each other. You know, corporates understand workers, workers understand employers. So, so this was, we just finished there with a fantastic heart shape. That was in Bangkok last year. So if anybody wants to talk more about the community event, I'm here. But without much further ado, I'd like to introduce our wonderful panelists. Now, for this panel, we wanted to focus on one particular type of engagement of workers. This is the engagement between workers and employers, the employers and their workers, because who has the power to impact the lives of workers more than anybody else in the world? Of course, it's your boss, right? And who can impact the manager more than anybody else in the world? It's the worker. That relationship is so important, that human to human relationship. And that's what we want to focus on today. And that's why we've invited Kun Suthasini Gaoleklai from Labour Rights Foundation, Kun Amy U, who works in the seafood sector from Myanmar in Thailand, has been here for 7 years, and Kun Shailaja Vasudevan Nair from SD Guthrie. So please welcome our panelists for today. So maybe I can start first with Kun Suthasini. Could you tell us a little bit about what worker engagement means for you and your organization, and a little bit about what Labour Rights Foundation do to impact that relationship between workers and their employers? ค่ะสวัสดีค่ะ Good morning ก่อนอื่นก็ขอแนะนำตัวนะอย่างที่ผู้ดำเนินรายการได้แนะนำที่ได้แนะนำก็คือชื่อสุธาสินีแก้วเหล็กไหลทำงานที่มูลนิธิเพื่อสิทธิแรงงานแล้วก็งานและภารกิจที่มูลนิธิทำก็คือให้ความรู้เรื่องสิทธิแรงงานข้ามชาติแล้วก็เก็บข้อมูลเพื่อทำวิจัยบ้างเป็นบางครั้งแล้วก็งานที่ได้ทำอยู่ทุกวันก็คือเป็นงานช่วยเหลือเคสแล้วก็ทำงานร่วมกับภาคประชาสังคมสื่อ CSO ต่างๆแล้วก็อีกอันนึงก็คือเราทำงานร่วมกับภาคธุรกิจด้วยแล้วก็ทำประเด็นนโยบายในการที่จะผลักดันให้แรงงานข้ามชาติหรือแรงงานชาติอื่นๆได้มีสิทธิ์มีเสียงอันนี้สิ่งที่จะแลกเปลี่ยนการมีส่วนร่วมอย่างไรก็คือจากเดิมเราคิดไม่ออกว่าจะทำอย่างไรที่ระหว่างผู้ประกอบการก็คือระหว่างนายจ้างกับลูกจ้างจะมีเวทีที่จะหารือแล้วก็แลกเปลี่ยนกันยังไงประชุมกันยังไงเพื่อที่จะให้เป็นกลไกหนึ่งในการที่ทำให้แรงงานนั้นมีเวทีในการพูดคุยกับผู้ประกอบการก็คือนายจ้างก็คือเราก็ได้พ้นพบอยู่ในตัวกฎหมายคุ้มครองแรงงานของไทยก็คือกรรมการสวัสดิการในสถานประกอบการแล้วเราก็เลยมีแผนที่อยากจะทำเป็นโมเดลแล้วเราก็ได้ประสานงานกับบริษัทแห่งหนึ่งที่นำเสนอโมเดลเรื่องกรรมการสวัสดิการที่แบบมีฟังก์ชันไม่ใช่สวัสดิการกรรมการสวัสดิการในสถานประกอบการแบบแค่ตามกฎหมายคุ้มครองแรงงานก็คือเราออกแบบร่วมกันคือทำอย่างไรให้แรงงานข้ามชาติเข้าใจถึงประโยชน์แล้วก็เจตนารมณ์ในการใช้กลไกของกรรมการสวัสดิการในสถานประกอบการได้อย่างไรจะออกแบบยังไงแล้วเราก็มีการออกแบบร่วมกันกับทางบริษัทคือถ้ากฎหมายไทยเนี่ยเป็นกรรมการสวัสดิการในสถานประกอบการได้เพียงแค่5 คนอันนี้ก็จะไม่ผิดกฎหมายแต่ทีนี้เราชวนบริษัทมองว่าเราต้องมองข้ามช็อตไปกว่านั้นก็คือว่าแรงงานคุณมีเท่าไหร่จำนวนโควต้าแรงงานคุณมีเท่าไหร่ควรที่จะคำนึงถึงจำนวนสัดส่วนของตัวแรงงานให้มันมีความเหมาะสมบาลานซ์
กับจำนวนคนงานเพื่อที่จะเป็นตัวแทนของแรงงาน แล้วก็ทำการประชาสัมพันธ์ให้กับแรงงานเนี่ยได้เข้าใจถึงประโยชน์แล้วก็เจตนารมณ์ซึ่งให้บริษัทนั้นใช้เป็นภาษาแรงงาน ซึ่งให้คำนึงถึงแรงงานของบริษัทนั้นๆมีกี่ชาติอย่างมีเมียนมามีกัมพูชาหรือมีลาวบริษัทก็ต้องผลิตทุกภาษาเพื่อที่ให้คนงานนั้นได้เข้าใจถึงเจตนารมณ์แล้วก็ประโยชน์ของกรรมการสวัสดิการในสถานประกอบการแล้วเราก็ยังเมื่อกี้เราพูดถึงโควต้าจำนวนของคนงานเพื่อที่จะให้มีความบาลานซ์กับจำนวนถ้าสมมติว่าคนงานมี10,000 คนอย่างเงี้ยถ้ามีน้อยคนตามกฎหมายก็คือมันจะไม่เกิดความฟังก์ชันในการที่จะเข้าไปแลกเปลี่ยนกับทางผู้บริหารหรือทางบริษัทแล้วก็เราก็ยังชวนบริษัทคุยว่าแล้วแรงงานเนี่ยส่วนใหญ่ก็เป็นแรงงานหญิงแล้วเราต้องคำนึงถึงความเป็นเพศเขาด้วยก็คือว่าผู้หญิงหรือความเป็นชาติแล้วก็ความเป็นผู้หญิงผู้ชายก็ต้องมีโอกาสที่จะได้เข้าสมัครเป็นคณะกรรมการสวัสดิการจำนวนโควต้าจำนวนเพศจำนวนความเป็นชาติแล้วก็ให้ใช้จังหวะระยะเวลาในการที่จะทำความประชาสัมพันธ์ทำการประชาสัมพันธ์แล้วก็ทำการรณรงค์เพื่อทำอย่างไรให้คนงานได้เข้าใจถึงวิธีการถึงขั้นตอนคนงานจะมีการประชาสัมพันธ์หาเสียงตัวเองอย่างไรให้เพื่อนมาเลือกตัวเองนั้นได้เป็นคณะกรรมการสวัสดิการแล้วเวลามีหน่วยการเลือกตั้งแล้วบริษัทจะประชาสัมพันธ์ยังไงให้คนงานให้เปิดโอกาสให้คนงานนั้นมีโอกาสมาลงคะแนนให้กับเพื่อนเขาได้ยังไงเพื่อที่จะเข้าเป็นตัวแทนของตัวเองพอหลังจากนั้นเราได้กระบวนการครบถ้วนตรงนี้ปุ๊บคนงานก็ยากเหมือนกันเพราะว่าเราเป็นคนงานข้ามชาติคนงานต่างชาติที่จะมาเข้าใจกฎหมายบางอย่างบทบาทบางอย่างของประเทศไทยก็ต้องมีการอบรมให้คนงานได้เข้าใจถึงบทบาทหน้าที่ของคณะกรรมการสวัสดิการต้องทำอะไรบ้างในบทบาทหน้าที่อย่างน้อยๆเราต้องมีการอบรมทำความเข้าใจกับกรรมการสวัสดิการเนี่ยอย่างน้อยต้อง2 วันอย่างน้อยต้อง2 วันแล้วหลังจากนั้นเรามูลนิธิเราก็ยังขอกับทางบริษัทว่าขอฉันเข้าไปนั่งสังเกตการในบนโต๊ะเจรจาในโต๊ะประชุมระหว่างผู้ประกอบการกับคนงานได้ไหมเพราะว่าถ้าฉันเจออะไรฉันจะได้ฟีดแบ็กกับคุณเพื่อให้คุณนั้นได้ปรับหรือได้พัฒนาให้มันฟังก์ชันได้จริงได้ตอบโจทย์จริงอันนี้ก็คือเป็นกลไกหนึ่งที่เป็นช่องทางที่แรงงานข้ามชาติเนี่ยหรือแรงงานไทยเนี่ยมีโอกาสได้เข้าไปพูดคุยปัญหากับบริษัทเพราะว่ามันจะได้เป็นโอกาสในการลดความขัดแย้งอย่างอาจจะมีข่าวว่าคนงานผ่างานคนงานประท้วงถ้าแรงงานมีโอกาสช่องทางในเข้าถึงกลไกในการที่จะไปพูดคุยกับนายจ้างปัญหาความขัดแย้งเหล่านี้ก็จะลดลงเพราะว่าอย่าลืมว่าในกระบวนการผลิตในกระบวนการทำงานระดับผู้บริหารอาจจะเห็นอีกแบบหนึ่งในปัญหาระดับ HR อาจจะเห็นอีกแบบหนึ่งแต่ในระดับของคนงานเขาก็จะเห็นอีกรูปแบบหนึ่งเพื่อที่จะเอาเข้าไปบอกกล่าวบอกเล่ากับคุณเพื่อให้คุณนั้นได้ถ้าเกิดปัญหาก็ได้แก้ไขปัญหาถ้าเกิดว่ามีอะไรที่มันสมควรที่จะทำร่วมกันด้วยความเหมาะสมก็จะมีโอกาสได้พัฒนาร่วมกันประมาณนี้ก่อนค่ะคุณอาทิตย์ Thank you so much, Kunpik. It sounds like such a big job, right? I mean, to get employers and workers to actually talk to each other and understand each other. It's not just about linguistics, is it? It's really about understanding the context and the cultures of each party. So could you tell us, Kun Sutasini, you know, you're talking about the mediation, you're talking about the training, you're talking about all of this planning. What if an employer is trying to do this on their own? What is the importance of the role of an organization like, you know, Labour Rights Foundation? You know, what would happen if you weren't in the room? Would conflict erupt? Would there be a breakdown? You know, what is the, how do you find that your role as Labour Rights Foundation and other NGOs like yours, you know, how important is that role and why? Just a little bit about your role. Thank you.
คือคือเราเนี่ยทำให้กับบริษัทได้มั่นใจแล้วก็พร้อมที่จะแลกเปลี่ยนกับเราพร้อมที่จะพูดคุยกับเรา ก็คือเราสร้างความมั่นใจเราอาจจะมีการตกลงกันบ้างบางเงื่อนไขก็คือว่าเราอันดับแรกๆอันดับต้นๆเนี่ยเราจะทำงานร่วมกันก่อน ก็คือบางอย่างบริษัทบอกว่าบางอย่างมันไม่สามารถที่จะเปิดเผยได้ แล้วเราก็รับเงื่อนไขในการที่อันนี้เปิดเผยไม่ได้เราก็จะรับ แต่ถ้าบางเงื่อนไขบอกว่ารับเงื่อนไขคุณต้องรับเงื่อนไขนี้ด้วยนะ เพื่อเป็นความลับบางอย่างเราก็มองว่าเงื่อนไขแบบนี้ไม่ควรเป็นความลับ อันนี้เราก็จะจะแลกเปลี่ยนกับทางบริษัท แล้วบริษัทก็จะถ้าเกิดว่าเราทำได้ คนที่จะได้ประโยชน์สูงสุดจริงๆก็คือผู้ประกอบการ เพราะผู้ประกอบการสามารถที่จะเอาสิ่งที่เราทำร่วมกันนี่สิ่งที่เราแอคชั่นร่วมกันนี่สามารถที่จะบอกกับลูกค้าได้ ว่าฉันมีกรรมการสวัสดิการนะ เราแลกเปลี่ยนกันทุก3เดือนเราประชุมร่วมกันทุก3เดือนแล้วเรามีปัญหาอะไรเราก็แก้ไขปัญหาร่วมกันทุก3เดือนอะไรเงี้ยแล้วก็ในในในช่วงที่เราเข้าไปนั่งร่วมสังเกตการณ์เนี่ยเราก็จะดูว่าคนงานเนี่ยพูดคุยเป็นไหมคนงานเนี่ยนำเสนอปัญหาเป็นไหมอะไรเงี้ยเราดูแล้วนี่ตั้งข้อสังเกตว่าบริษัทเองก็พร้อมที่จะรับฟังเสียงแรงงานเนี่ยแล้วคนงานก็พูดคุยเจรจาพูดคุยกับนายจ้างบอกสิ่งต่างๆกับนายจ้างอะไรเงี้ยแล้วบางอย่างสิ่งที่เราเห็นถ้าในห้องประชุมไม่มีระดับผู้บริหารในการตัดสินใจมันก็เหมือนกับเป็นเวทีที่เอาไปฝากไว้อันนี้รับฟังนะอันนี้รับฟังนะเดี๋ยวไปบอกระดับบริหารเพื่อที่จะมาแก้ไขปัญหาทางสุธาสินีได้เข้าไปนั่งสังเกตการณ์ก็จะบอกว่าอันนี้อาจจะเป็นจุดอ่อนของทางบริษัทเพราะว่าบางอย่างที่คนงานนำเสนอสภาพปัญหาให้คุณแก้ไขปัญหามันเป็นเรื่องเล็กน้อยมากแต่คนที่ไปนั่งประชุมร่วมกับคนงานนั้นไม่มีอำนาจในการตัดสินใจเราก็เลยเสนอว่าบริษัทควรที่จะเอาคนที่มีอำนาจในการตัดสินใจบางเรื่องที่จะตอบคนงานได้เลยว่าสมมติว่าคนงานร้อนเนี่ยคุณสามารถที่จะหาสิ่งที่จะทำอะไรให้เขาเย็นได้เลยไหมคือไม่ใช่ต้องไปเสนอระดับใหญ่แล้วค่อยมาแก้ปัญหาอะไรอย่างเงี้ยคือบางเรื่องที่มันไม่ใช่เรื่องที่มันยุ่งยากมันหนักหนาสาหัสกับบริษัทก็ควรที่จะเอาคนที่มีอำนาจในการตัดสินใจนั่งอยู่ในที่ประชุมเพื่อที่จะบางอย่างที่ตัดสินใจตอบให้คนงานว่าให้ได้อันนี้ให้ได้ให้ไม่ได้หรือว่าเป็นเรื่องรับไว้พิจารณาในการที่จะมาตอบในการประชุมครั้งหน้าใน3เดือนข้างหน้านี้เราทำร่วมกันประมาณแบบนี้ค่ะ Thank you, Kun Pik. I would love to hear more about the role of NGOs when we come to Kun Shaila and SD Guthrie. But I'd like to move over to Kun Amy now. Wonderful to have you here. Kun Amy, maybe you can speak a little bit about your role working in your organization, your company, and a little bit about your experience as a worker and also in working with an NGO and also with working, with your employer. Thank you. Hello မင်္ဂလာပါရှင်ကျမနာမည်ကတော့မအေးမီဦးဖြစ်ပါတယ်ကျမကတော့လေ Labor Life Foundation MWSC အဖွဲ့ရဲ့ကော်မတီတိတ်ရောက်လဲထမ်းဆောင်ပေးနေပါတယ်ကျမကတော့ထိုင်းနိုင်ငံရောက်တာ9နှစ်ရှိပါပြီအလုပ်ကတော့ပင်လယ်စာစီးပူးမှာအလုပ်လုပ်ပါတယ်လုပ်ငန်းရဲ့အတွေ့အကြုံလေးကတော့တချို့တွေကြလဲဝင်သားတွေကပြောဆိုတွေမတက်တော့အလုပ်သမားတွေမှာခံစားရတယ်သူကိုအလုပ်ကိုပျော်ရွှင်မှုရှိအောင်ဆိုရင်တော့ကိုယ့်ဘက်ကိုအလုပ်ကိုတနိုင်ဝင်လေးနဲ့ကိုယ့်ဘက်ကိုလောက်ရတာဆိုရင်အဆင်ပြေပါတယ်တချို့ကြတော့မနိုင်မနှင်းခိုင်းတာရှိတယ်လေအဲ့လိုတွေဆိုတော့တချို့အလုပ်တွေကြလဲဒီပြင်စက်ရုံငယ်လေးတွေပါလေကြလဲခက်ခဲတာတွေရှိတယ်တထေးတွေကအလုပ်သမားကားတွေကိုအခုအလုပ်သမားကားတွေနောက်ပိုင်းစာရွက်စာတမ်းတွေကမပြေစုံတာတွေရှိတော့ကြတော့အလုပ်သမားအလုပ်လုပ်ပြီးတော့ပတ်စံထွက်တဲ့အချိန်ကြရင်သူတို့တွေပြေစုံအောင်ထုတ်မပေးဘူးပေါ့ဒီမှာတို့စက်ရုံကြီးတွေဆိုရင်တော့သူကတရားဝင်
လောက်တာဆိုရင်တော့လောက်ရတာဆိုတော့အဆင်ပြေတယ်ပေါ့ခက်ခဲတဲ့ဟာတွေလည်းရှိတယ်ဆက်ယုံအကြီးတွေဆိုရင်တော့ဒါအာကြီးမခက်ခဲဘူးပေါ့ဟိုတချို့ဘာသာကိုတွေကတထေးဆိုတာလည်းတထေးတွေတော့ကိုတွေကမသိရဘူးကိုတွေတခုခုဖြစ်တယ်ဆိုရင်တော့စကပြန်နေနေကနေအဲ့လိုတွေပြောခိုင်းရတယ်ပြီးတော့ဆက်ယုံနေမှာဆိုလဲဟိုလူအလုသမားတွေတာရတဲ့အဖွဲ့အစည်းတွေရှိလို့ရှိရင်တော့ကောင်းတယ်တချို့ဆက်ယုံတွေကကြတော့အဲ့လိုအဖွဲ့အစည်းတာတွေကိုသူတို့တွေကအခုလိုပေါ့အလုသမားတွေကိုမကျင်ညာဘူးဟိုမကျင်ညာပဲနဲ့ဒီတိုင်းသူတို့စံစကားတက်တဲ့လူတွေနဲ့အဲ့လိုတွေဆောင်ရွက်တာတွေရှိတယ်အဲ့ဒါတွေဆိုအလုသမားတွေကပုံဝင်လင်းလင်းကိုတွေမသိရဘူးပေါ့အလုသမားတွေဘက်ကိုပါတဲ့လူလိုလည်းမရှိဘူးအဲ့လိုဆက်ယုံနေလည်းတွေ့ရတယ်အခုနောက်ပိုင်းဆိုစာရွက်စာတမ်းမြန်မာပြည်မှာလည်းအဆင်မပြေကြတော့ဒီမှာတက်ရောက်တဲ့လူတွေရှိလာတယ်လာပြီးတော့じゃဒီမှာဒုက္ခတွေရောက်ကြတယ်အဲ့ဒါကြောင့်စာရွက်စာတမ်းတွေကိုပြည့်စုံအောင်လုပ်ပြီးဒီမှာရှိတဲ့အလုပ်သမားတွေကိုလည်းထိုင်းဆိုရနေပြီးတော့စာရွက်စာတမ်းတွေပြည့်စုံအောင်လုပ်ပေးပြီးအလုပ်သမားတွေပေါ်ကိုလုပ်ပေးစေချင်ပါတယ် Thank you, Kun Amy. There's many things that you've touched upon, and I hope we can go more into them. You mentioned that in the workplace, you know, there's sometimes Myanmar workers are facing a lack of transparency, and that the way that they communicate with their employer is through an interpreter. Many companies are using the person that can speak Thai or the national language as their representative. Do you think when you have the person that can speak the national language as your representative that that's correct? Do you think that that's the best way of being represented in the workplace? Or do you think that there should be another way of selecting or electing your worker representative? Zagabian လုံးနေတဲ့သူတွေကလည်းအမှန်ပြောတဲ့သူလည်းရှိတယ်တချို့အခုအလုပ်သမားတွေချင်းချင်းပဲတကယ်ရှမ်းစကားတက်တဲ့လူတွေတချို့တွေကြတော့ဝန်သားတွေဘက်ကိုပါပြီးပြောတဲ့သူတွေလည်းရှိတယ်ဟိုစက်ရုံမှာစကားပြန် open မှာနေတဲ့စကားပြန်ဆိုရင်တော့သူခါတဲ့အလိုတွေပြောပေးတယ်ကောင်းကောင်းမွန်မွန်ပဲပြောပေးတယ် Okay, could you tell us a little bit about what makes a good manager, what makes a good supervisor, and what makes a not so good supervisor? ကောင်းတယ်မကောင်းဘူးဆိုတာကိုကပြောတဲ့ဟာကို तू ကတကယ်လုပ်ပြီးတယ်တကယ်လဲလုပ်ပြီးတယ်ဟိုကလည်းဟိုဖချက်ခံနေရစာပြန်ပြီးတော့ဟိုကျမတငယ်ချင်းတရားဆိုပြဿနာဖြစ်တယ်ပေါ့အဲ့လို तू ကပြောတယ် तू တို့ကတအားခိုင်းတယ်လေဝန်သားအဲ့လိုတွေဆိုပြန်ပြောတော့ तू ကအိုဘိတ်ကနေခေါ်တော့ကြာ तू ကလည်းသွားပြီးတော့အမှန်ကန်ပဲ तू ပြောတဲ့ဟာတွေပြောပြတော့ကြာတော့စကပြန်ကလည်းကိုတွေကအလုပ်ထဲမှာလည်းကိုနဲ့ခင်တဲ့လူတွေပါညာရှိတယ်တချို့တွေကြာလည်းမျက်နှာမလိုက်ဘူးလုပ်ပြီးတယ်အဲ့လိုလူသွားခေါ်ခိုင်းလိုက်တယ်ခေါ်ခိုင်းပြီးတော့ကြာတော့ဖြည့်ရှင်းလိုက်တော့ကြာတော့သူတို့ကဝန်သားကလည်းသူလည်းဟွာဖြစ်တယ်ပေါ့ तू လူမစိတ်မရှိတော့နဲ့ပေါ့အလုပ်သမားကိုပြန်ပြီးတော့ तू တောင်းပန်တယ်ရလူကလည်းအမှန်ကန်ပြောတယ်လေအခုဖြစ်တယ်ဆိုလဲကောင်းရှိတယ်ကောင်းကြည့်ပဲအဲ့လိုပြောတော့ကောင်းရတဲ့အဲ့ခံမှာပြက်နေတယ်တဲ့သူတို့ကပြောတယ်အဲ့ဒါနောက်ပိုင်းတော့အဆင်ပြေသွားတယ် And what is it? Could you say one thing that you have learned in the last 7 years since you have been working in Thailand? What have you learned about how to engage or be engaged by your supervisors, by your company? And of course, I understand that your supervisor is different from the high level management, and also the supervisor
and the high level management of the company is different from HR. So what have you learned working in Thailand in the seafood sector, and maybe some of your colleagues? What have you learned about how to communicate, how to engage with your supervisor, your manager, your HR that works, that gets a result for you? သင်ခန်းစာတွေကတော့ကျမတို့လာတဲ့နှစ်တည်းအားဆိုကျမတို့2018ကလာတယ်2018ကလာတာအကုန်လုံးပွဲစားကတွေပတ်စံပေးရတယ်ဒီရောက်တော့အကုန်လုံး17သိန်းကြတယ်မြန်မာငွေ17သိန်းကြတယ်အခုနောက်ပိုင်းအခုအဲ့ကျမတို့နေတဲ့စက်ရုံဆို3အခု2023 6လပိုင်းကျော်တော့မှဖရီကိုဖြစ်သွားတယ်2020ကတက်တဲ့လူတွေလည်းသူတို့ MOU နဲ့တက်တဲ့လူတွေပတ်စံကုန်တဲ့လူတွေကိုပြန်ပြီးပေးတယ်အမျိုးမျိုးတွေ့ကြုံခဲ့ရတယ်ရောက်တဲ့နှစ်ကတော့ဟိုလုပ်ငန်းမစိုးဘူးပေါ့ OD လဲရတယ်နောက်ပိုင်းကျတော့ OD လဲမရှိဘူးလောက်ခလောက်အားကားနဲ့အခုနေဆိုရင်ကုန်ကြစိမ့်နဲ့ဆိုရင်အဆင်မပြေဘူးလစာလဲနည်းနည်းလစာလဲနည်းတယ်အခုကိုပြီးဖြစ်တာတွေနောက်ထပ်အခုနောက်ပိုင်းကျတော့နိုင်ငံရေးမြန်မာနိုင်ငံမကောင်းနိုင်နေဆိုအလုပ်သမားတွေကဒါခက်ခဲကြတယ်လीအခုဆိုအဲ့ဒါမဲ့လို့အခုအစားပိုင်းတော့စက်ရုံတွေကလည်းဟိုစက်ပစ္စည်းပိုင်းဆိုင်ရာတွေပန်ကားတွေပါလို့နေတယ်အခုနောက်ပိုင်းအခုနှစ်လောက်တော့သူတို့တွေပြုပြင်ပေးတာတွေရှိတယ်ဒါမလို့အခုကြတော့တခါအခုကျမတို့စက်ရုံမှာဘာခက်ခဲနေလဲဆိုတော့ရေတောက်တဲ့ရေဘုံအရင်ဆိုဒီငါးချစ်ခန်းဆိုငါးချစ်ခန်းနေရရှေ့မှာရေဘုံထားပေးတယ်ထားပေးတာကိုအခုမထားဘူးမထားတော့ကြတော့အလုပ်သမားတွေကအဲ့လိုရေတောက်ချင်တယ်သွားလို့ရှိရင်10မိနစ်ကြော်ကြတယ်စတက်တဲ့နေရာထိပြင်းပြင်းသွားတယ်အဲ့ဒါကြောင့်ဟိုအလုပ်သမားတွေကိုအဖွဲ့စည်းဖွဲ့ထားတဲ့အဲ့အဖွဲ့တွေကိုကျွန်မပြောသေးတယ်အဲ့ဒါဘလို့ကြောင့်လို့ရေပုံးကဘာလို့လုံမပေးလဲလို့အလုပ်သမားတချို့ပဲကြီးတယ်ဆိုလဲလို့ဒါခက်ခဲတယ်လို့ဆင်းလိုက်တက်လိုက်မလွယ်ဘူးလို့အဲ့လိုပြောတော့သူတို့ကဟိုရတဲ့လူခါတွေအဲ့တဲ့ရတဲ့ဒီလမ်းကိုမထားနဲ့ပြောလို့တဲ့ကျမတို့အထက်မဲ့အဲ့ကိုကြီးကျက်တဲ့လူတယောက်ရှိအဲ့ဒီကိုပြောတော့ကိုရီးယားအဲ့လိုဖြစ်စေခြင်းနဲ့အလုပ်သမားတွေအကုန်လုံးဝိုင်းပြီးတော့ဟိုစားလိုက်ဘုံတွေကိုထဲတဲ့အဲ့လိုတွေသူတို့ပြောပြတယ်အဲ့ဒါလေးတွေအခုကခက်ခဲတယ်ဒါအခုနောက်ပိုင်းကျတော့သူစက်ပစ္စည်းပိုင်းဆိုင်ရာလေးတော့တပြင်းအဲကုန်းနေပါရတော့သူတို့လောက်ပြီးတယ်အခုကကြတော့ပတ်စံထွက်တဲ့ပတ်စံရတဲ့ဟာနဲ့ကတော့မဖူလုံကြဘူးအခုကျတော့ဆက်ယုံနေမှာလဲ OD တွေပါလို့လည်းမရဘူးနေစားလို့ဆိုရင်လူသမားတွေကခက်ခဲကြတယ် Thank you for sharing your experiences, and we may be able to take some questions, whoever will be giving them. But before that, I'd like to move on to Kunshaila from SD Guthrie. So Kunshaila, could you talk a little bit about what SD Guthrie has been doing? There's so much I know that you can talk about, but a little bit about SD Guthrie and what you've been doing, what worker engagement means to you in Malaysia, and what is social dialogue? How are you engaging as an employer, with your workers? Thanks, Arti. Okay, firstly, I think when you talk about SD Guthrie, I'm not sure many of you are aware, we are one of the largest palm oil plantation company with palm oil plantation in the world. So which makes that we have lots and lots of employees because basically in agribusiness, it's a very manual labor kind of a job. Particularly in Malaysia, we employ a lot of migrant workers. To date, I think we have about 9 nationalities. So worker engagement is definitely important. We have been always doing morning masters, we do town halls, a lot of what they call trainings and briefing, explaining to workers what are their rights and what are the information that they should know. But there was one point we realized that, okay, we've been talking to them, but we realized that workers are not talking to us. They have been talking to third parties, external parties, either the auditors or could be even any NGOs and basically telling what are their wishes and expectations. So that got us thinking like, okay, now I think we need to strategize. And we realized we were actually doing monologue. We were not doing dialogues.
So we thought, okay, now what should we do? We strategized. We looked at it. We needed to give workers a voice. Firstly, give them a voice. Number two is it's not just about giving them a voice, because traditionally, if you look at many organizations that both a colleague here shared, it's always a one multi-tiered hierarchy. So workers might not be comfortable even if you give them an opportunity to speak to them. So we need to empower them. And number three is it has to be inclusive, and you have to cover all the diverse kind of people that we have. So that's when we introduced social dialogue in 2021. So what is social dialogue for us? It's like a platform for a worker representative from each nationality. Right, if you have 8, then each nationality will have 2 to 3 depending on their size. And they would sit with our managers on a monthly basis, and they would bring up any issues. We have unions, workers are all, basically they can be part of the union, but we realized that normally in the union, you speak more about your collective bargaining and about salary and all that. But this social dialogue that we introduced basically allowed workers to speak about their basically safety, work condition, living condition, other things, their welfare. So that's how we started. So we have about 150 operating units. So basically, we have plantations all over in Malaysia. So each estate or the mills is considered as one unit. And yeah, so we're 150 running since 2021. And how many workers is that, and from which nationalities? Okay, we have in Malaysia, particularly, we have more than 30,000 foreign workers. So from 8 different countries. So just say in a particular unit, if you have just say about 4, so each of that 4 nationality will be represented by 2 minimum, could be running up to 6, depending on the number of workers that we have. Thank you. There's so many more questions. So first of all, I would like to come back to everybody on this question, but just for you for now, 8 nationalities, right? And some of the countries might be Nepal, Bangladesh, Indonesia, Myanmar, and many of those countries are in themselves diverse, right? Indians are diverse. What's the national language of any of these countries? So how do you speak the language of your workers if just based on nationality? Because we find that all the time, that just because somebody is from Myanmar, it doesn't mean that they speak fluent, Burmese, or if they're from India, that they speak Hindi. Of course not, right? So how do you understand the diversity within nationalities and the languages they speak? How do you communicate across that diversity too? And of course, we've been hearing about gender, but I think most of your 30,000 foreign workers will be men, right? So yes, a little bit about that. It is an interesting question, because we were faced by the same challenges. While the first cut was to get interpreter, or basically we had a consultant to work with us who had people to speak in the national language. But again, when you go down to dialects or to certain, it was a challenge. So what we did was, unfortunately, we're not able to provide, but like exactly the question that you asked earlier, we preferred to actually have workers represented among them who could understand their national language, who could understand their dialect to actually bring up the issues. So in that sense, you could cover both of the challenges we had. And we had the privilege of having you on one of our supplier-focused events last week, Shaila. So I would love you to talk a little bit about what you said about breaking the hierarchy. I loved that quote. I'm going to be using it all the time. You talked about how can workers, you were talking about how your workers weren't talking to you. You were willing to listen, but they weren't talking to you. Why were they not talking to you? And then you said you had to break the hierarchy. So what did you have to do to get workers to really open up and talk to you? And why weren't they talking to you in the first place? I think we have been existing for more than 100 years. So I think, as I said, it's a hierarchy. So normally in any organization, as a worker, you would probably be speaking to it's your supervisor. In plantation context in Malaysia, we call them mandos. So the mandos or the supervisors. So when suddenly we decided to introduce social dialogue and we put them in a platform together with the managers, they were not talking. So as you can see in the slide here,
So while we wanted to give them a voice, but we realized most of them could be actually come from a vulnerable position. They felt vulnerable because it was always one way monologue. Now it's dialogue. And number two, of course, it was also a language barrier. And some of them, even though we had people from 8 countries, but some were actually minority. So basically, what we did, first thing first was basically we introduced, we set the terms of reference. Part of the terms of reference would also mean we needed to train both the workers and also the management, because of course workers, we need to tell them that, okay, this is an opportunity for you to actually now speak on behalf of your people, right? So their responsibility was very clearly outlined. They were told, now you go, first of all, they were selected by the workers themselves. So the workers, they nominated the workers through an SMS where there was no technology. They also could also write in some sort of like vote without any management interference. So you chose your worker representative, who basically the criteria we set. This person should be able to certain extent speak our language, national Malaysian language, at the same time their country dialect language, and understood the policies and procedures. Because you also do not want to actually appoint someone who is coming in to bang the tables, because we made it very clear, social dialogue, it's not a platform for you to, it's not a wish list, it's not a demand, but you have to speak for basically the benefit of the workers. At the same time, the management also were trained to ensure that it's first time you're having it, so please mind your, your language and the tone. We needed to set the tone. So both parties actually we trained so that, and we also monitored. We had facilitators from our consultant. At the same time, internally, we also have consultants who actually, trainers, facilitators who monitored the whole conversation to ensure that it's basically done in a proper way. And we also made sure that, throughout our 150 operating units, this particular dialogue happens in the same manner, basically outlining what are the topics that they should be talking about. And they should also have an online tracker so that we know that what are the issues being discussed and, they are being closed timely. Thank you. That's wonderful. I'm glad you also mentioned that you were also supported by NGOs in Malaysia, as well as other technical organizations. So would I be right to say you wouldn't have been able to do it on your own at the beginning anyway? Definitely. Okay, Because we were, okay. as I told you, we were thinking that we were on the right track. Right. We were complying to all legal requirements. We were complying to all the social standards. Yeah. But we needed someone, a third party, to speak to our workers first to find out. And from the feedback from this consultant that we had, it was translated into this action. Right. Fantastic. Thank you. So we've only got a few minutes left. Do we have any? We have some questions. Fantastic. All right. So yes, maybe we could have all of the questions, or maybe 3 questions or 4 questions, and then final words from our panelists. Yes. They're not here. You like? So far, this panel has received the most questions. And the first one is, one second. Unions or worker organizations. Union or worker organizations are not something we can typically expect in Middle Eastern countries. So how can we gather these voices and how can we ensure they are heard? That's the first question. Second one is, what are the positive impacts of businesses from a financial or profitability standpoint from engaging with workers effectively? And I think the third one is, how do we select worker representatives in the organizations? Worker representatives in the organization. Thank you so much. Who would like to take any of those questions? I'll speak for the second and the third question. Okay, please. Okay, I think the question was something about... What's the profitability for companies in engaging with their workers?
Well, That's the I think second question. I'm not sure many of you know here. By the way, SD Guthrie used to be known as Sime Plantation. In 2020, we had WRO. We had WRO. We were issued WRO by the US CBP, and that affected our profitability. Obviously, when you cannot sell, even though it's not only US, it affected our reputation, affected. So talking to workers, we had so much of insights about how can we make their worker experience better, and they were motivated. When they are motivated, obviously the productivity is going to increase and the profitability is going to increase. And our customers and people around us saw us in a different way. I mean, they felt more confident, and definitely when the market improved, then profitability goes up. Yeah. And the third question The was third on- question, how do we select worker representatives? sorry. And then we'll go, would you like to take a question? Kun Pik? คือถ้ามีตัวแทนของแรงงานที่มีการพูดคุยมีการเจรจากัน ถ้าพูดถึงถ้าพัฒนาไปได้ถึงคำว่าสหภาพแรงงาน บริษัทยิ่งจะมีกำไร เพราะว่าบริษัทสามารถที่จะโชว์กับลูกค้าได้ว่า บริษัทฉันมีสหภาพแรงงานเราพูดคุยกันเราเจรจาต่อรองกันอะไรอย่างนี้ อันนี้คือกำไรของบริษัทแน่นอน แต่ถ้าเป็นกำไรของแรงงานก็คือแรงงานก็ยังดีได้มีโอกาสมีเวทีที่จะพูดคุยแลกเปลี่ยนในส่วนที่แรงงานอาจจะทำงานมาเยอะแล้วบางคนมีอายุงาน10 ปี10 กว่าปีรีเทิร์นกลับไปกลับมาเนี่ยเขาก็อาจจะพูดถึงสวัสดิการที่ดีของเขาบ้างเขาอาจจะพูดถึงเงินเพิ่มประจำปีของเขาบ้างเพราะว่าอันนี้ขออนุญาตแลกเปลี่ยนก็คืออุตสาหกรรมอาหารของประเทศไทยเนี่ยเป็นอุตสาหกรรมที่เกิดที่หลังของอุตสาหกรรมอื่นๆก็ยังไม่มีสหภาพแรงงานเท่าไหร่น่าจะมีสักไม่ถึง10 สหภาพประมาณนั้นหรือเปล่า Thank you. Thank you, Kun Pik. Kun Amy, I was wondering if you could have the last word and give us some thoughts on your advice on what do countries or companies do where the workers don't have trade unions, where there is no real worker representation. How can workers organize themselves to make their views, perspectives, experiences known to their bosses, to their managers? And how do you organize yourself if you aren't supported? အလုပ်ကိုစားရုံမှာအလုပ်သမားအဖွဲ့သမဂတွေအဖွဲ့တွေပါညာမရှိဘူးဆိုလို့ရှိရင်တော့ကိုယ်နဲ့ညီဆက်ရာအခုအလုပ်သမားရေးကိုဆောင်ရွက်တဲ့ယုံတွေကိုအဲ့လိုတွေပြောရတယ်အဲ့ဒီမှာလှုပ်ဆောင်နေတာတွေကလူတွေကိုတဆင့်ပြောပြပြီးအဲ့လိုတွေတိုင်ကြားရတယ်အချို့တွေကြလဲအလုပ်သမားတွေကအကြောက်တရားတွေအားကြီးရဲ့လေကြောက်တယ်ပေါ့ကိုယ့်ဘက်ကိုငုံခံနေကြတာအဲ့လိုလူတွေရှိတယ်အချို့တွေကြလဲခုပေါ်အလုပ်သမားရေးဆောင်ရွက်တဲ့လူတွေစီလာပြီးယုံနေပါတယ်လာပြီးတော့တိုင်ကြားကြပါတယ်အဲ့အဖွဲ့အစည်းတွေအနေနဲ့လိုက်ပြီးဆောင်ရွက်ပေးတယ်အကုန်လုံးသူတို့ပြောပေးတယ် Thank you, Kun Amy. I have one last question for you. I hope that's okay. Many people talk about how can we get workers to trust us? How can we get workers to talk to us? If we are ready to listen to you, how can you share with us? Is there anything you can say in response to those questions? What makes your fellow, colleagues and workers, what helps you trust your company, your employer? What makes you trust if somebody is asking you to use an app on a phone? What helps you trust that this is something that, we can rely on? What does that mean for you? A လုပ်သမားတွေကတော့
ကိုယ်ဆက်ရုံမှာအခက်အခဲဖြစ်တယ်ဆိုရင်တော့အခုလိုပဲအလုပ်သမားအဖွဲ့အစည်းတွေနဲ့ပတ်သက်တဲ့လူတွေနဲ့တိုင်ပင်ပြီးအဲ့လိုပြောရတယ်ဒီအလုပ်သမားအဖွဲ့အစည်းတွေအနေနဲ့ကလည်းဟို line ပေါ်ကနေပေါ့ Facebook ပေါ်ကနေအဲ့လိုတွေဟိုသူတို့လုပ်ငန်းဆောင်ရွက်ပေးတာတွေကြော်ညာတာတွေပါတယ်အဲ့ဒါတွေနဲ့ကြည့်ပြီးတော့လဲအလုပ်သမားတွေကနေသိရပြီးတော့လဲကိုတထေးတွေရဲ့အစင်မပြေမှုတွေကိုလည်းသူတို့တိုင်ကြားရတယ်အဲ့လိုတွေသူတို့တွေအဖြည်းဖြည်းတော့အရင်နဲ့ဆိုင်ရင်တော့နားလည်လာတယ်။ဟိုအရင်တော့ဆိုရင်တအားသူတို့တွေကအကြောက်တရားပဲရှိရလေ။ခုနောက်ပိုင်းတော့အလုပ်သမားတွေကလည်းမခံဘူးပေါ့တခုဖြစ်တယ်ဆိုအလုပ်သမားယုံသွားမယ်အဲ့လိုဆိုတဲ့စိတ်ဓာတ်တွေတော့ရှိလာကြတယ်။ Right. Thank you. Thank you so much. So what we're really hearing is that there needs to be some kind of reframing of the power dynamics, because the power dynamics are inherent in the hierarchy of any given employer, and that needs to really be understood. Thank you. Thank you so much to our panelists. Please, a round of applause. Thank you. Thank you. Thank you. Moving on to the next one now.